Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 8 mac, 2023. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ze báiyainde fúnor, ar uggwá báiyore foóñsai diyó. Añára zani de dur, onorá foijjonto fúniyore ar uggwáre dibare foóñsai diyó. Link share goijjó, ziyánor zoriya bekkúnottú faida ó. Aziyar hotát mazé Yukrein loiyóre Raciya loi maramari, UN or strength kenza, IIMM hoódde hítarar boka soka. Borma ebbiyót fissá no za. Kisemprini, Mumpini, Rakemprini, Pugudain hoódde eçé faní uçiyóre dufa. Góro ódde ítara like share goijjó, hámaka like goijjó, ar uggwá maincé fafán, yían mone raikkó. Iín óilde aziyar hotá. Foila cúrur mazé só, Rohingya thaimor kamiyabir hotá kessú hoi, baki rukkiya hoi. Rohingya thaimor kamiyabir hotá óiye de, añára zani de hédduror bútore Rohingya thaimorottí, thaimoror maincótti nunor dóluwa foribó né náki bor fatar dóluwa foribó? Kiyal gorí só. Rohingya hotár mesal hoódde nunor dóluwa né bor fatar dóluwa. Walla zará like gorór, share gorór, risala dór, message dór, jazakallah khair. Cúkuriya. Nunor dóluwa foribó né náki bor fatar dóluwa foribó? Bor fatar dóluwa óile ókkol telonor mazé borat gorí felaibó. Telon hoóde fatilare, fatila hoóde deccire. Mani zodi se bor fatar dóil boinno dóile fottí decciye decciye borat gorí felaibó. Rohingya thaimor, Rohingya military ókkol, Rohingya fouj ókkol, foujore modot goródde manúic ókkol. Tuáñra bor fata no boinno. Tuáñra bor fata no boinno. Rohingya foujore modot goródde manúic ókkol ziín asó, tuáñra bor fata no boinno. Tuáñra buzó no honó ham goródde yián leça no. Wallahi, Allar ebadotor bútore nomaz dua foródde híin de nizolla. Allaye hoiyé de híin foillé jonnotot dim en hoiyé de. Yar baade ala dorojar ebadotor bútore yián goródde yián. Kimoti zodi se hás niyot goródde óile, ek tiya dan gorór, ekkána gorí bála fikir gorór. Ala dorojar ham. Yián. En hóc, dase, der jaham buliyóre, tuáñra tháar dóile, yián tuáñra golot gorór. Bor fatar dóil no boinno. Kiyá? Allar ham goré de hás dile manúic íbattú bor fata bana no foré. Fottí deccir mazé zaiyóre norom sorom óiyore kúcbu diya goi no foribó. Fottí deccir mazé zaiyóre maincé kuçi kuçiyóre tuáñrare bor fata banai deccir mazé zaiyóre siñçi diyóre kúcbu tuáñrattú engori nela diya no foribó. Kiyólla? Decci híbar banoiyaré zibá banaiyé, zibáye banaiyé, tuáñra híbar ebadot goródde tolla. Hás niyote goródde óile. Worna hás niyote zodi no goródde óile tuáñrar ebadot, tuáñrar matár uottí sair óileó no zaibó. Zeddúr óiyo, héddúrot táa zaiba goi de kucíc gorí faribá de. 1 insi muúmikká zai no faribá fissá baade. Yián. Étalla bor fata no boinno. Nunor dóil bono. Nun beci háileó muckil, hom óileó muckil. Beci guccá yó ká daháita, beci pawar yó ká daháita, beci muckil yó ká óito. Nunor dóil no goijjó. Nunor dóil bono, ziyánor zoriya tuáñttú beci, nun beci háileó osubida, hom óileó moza no óiye. Kéyal rakó cis yiánoré prai somoi. Allah taala beggúnoré toufik douk, ziyánor mazé niki hás niyot goríbolla buli. Yukreinor mazé Raciyar re de asé Yukreine hailla foór bicibbar, cukkurbar, conibar fan beca beci mizail ókkol maijjé, bom ókkol maijjé. Raciyar foreign minister officeottú hoódde añára zoldittú zoldi híin zuwab diyum. Yukreine bol gorédde duniyai tiyar loi ruwa. Yurop guñça ei sáñt dedde. Hínti to aijjó hokkán cóor Raciyar átot mazé táigiyoi de híyanolla, eçe uggúa dhoóñr lamba ful biris ó táigiyoi, biris íbar mazé gari solasol goré de eriya, 11 mail bóli biris íba bana. Íba to kiccú. Ódode hoçé maredde. Ossú zodi uggúa adda Raciyar bútore zaiyóre fore giyói, Raciya ede asé híinoré kaa gorí fele, furai fele. Pawar hoódde cis yián héndilla báiyain. Añára pawar hoódde cis yiánoré keéngorí kontrol gorí fariyum hoódde, góror gasor mazé keéngorí gula dórai fariyum, dana dórai fariyum, bonduk dórai fariyum, zon zon keéngorí boni fariyum. Kiyóre lagai diyé, kiyó fissá táidde óile, wallahi, ítara mori gilé goi, añára fitin 40 bosór duk faiyum. Yar fore abbar hodún uçíbo, hítara mori gilé goi, añára ítarar baade abbar hodún uçíbo de, ítara fitin duk faibo. Ar hodúne matat táibo, ar hodúne lekat táibo, ar hodúne hoóat táibo, ar hodúne fúnat táibo, enguri enguri beggín moribo. Pawar nizor átot goró, pawar, pawar. Dicár beci. Yar baade hoódde UN e Bormar uzu beci nozor raikké. Toi Sai Kounsir halot beci din bodin bura. Manúic marat, pelin loi bombari gorat, nizor decor bútore nize bazi ókkol pelin loi bombari gorat, lamattú manúic di feçai, manúic marat, militari di feçai, manúic marer. Ín beggín gorat. Aró de asé, tara tarate hamla ókkol zeto hoóir eto beci gorér, ek zara borabor fissá no óiye, yián de asé UN or asirin kenzar mazé leikké. Tui asirin kenza tulé din zade hoçé, IIMM hoódde héçe. Ítarar torfótti duniyar zedún kourt asé, kourt hín bekkúnor mazé zade. IIMM hoódde hítarar torfótti hítara justify gorí, kule halere de asé tará mozbut gorí saiyóre. Dokumentor sáñte mokoddima yián gorí faribó, lekíbo de yián mozbut né, ói né, tará nize baze nizor suge zaiyóre sai, héen goríyore tará cisín loiyóre kourt ókkolor mazé di feçai, yiánor zoriya honó ekkán mis no. Todorop Rohingyar ham, Rohingyar ham mazé hítara hoódde odir, hoódde Rohingyar hamor mazé zedún kourt ward ókkol estemal gorá foijjé, zedún de asé, mokoddimalla buliyóre, Rohingyar mokoddimalla buliyóre, ICJ kourtor mazé aró oinno oinno kourtor mazé zeto dóilla kourt asé, hínor mazé Rohingyar mokoddima zeçé zeçé ór, genocide or mokoddima, hínor mazé hás goríyore IIMM hoódde affú íbar Hagos fottor beci. Ítarar cek goijjá, ítarar torfóttu giyé de beci issá, ítarar torfór gín lodde héçe. Ibá héndilla mozbut komiti. Oinno kiyé tuai aníyoriyó, double I, double M hoódde ítararé de. Ei ítara yíanoré justify goríyoré, clear cut cek goríyoré, ítara court ókkolor mazé pec goré. Court ókkolor mazé pec goré. Te kissú dinor bútore yó Filipainor mazé, Bormale Filipain loi ekkán gorí gom. Filipainor mazé de asé, hoó dinor bútore UN e Filipainor court ot, Argentina court ot goijjé fán. Filipainor court ot moddima kúlibálla Bormar babote. Warimre banaibálla eri Bormare. Bormar loiyóre Filipainor court ot zettór mazé giya dibo. Dec yíano mohalek ói zaibogói. Endilla ekkán sistem diya. Wá foribó de bútor gua taalukat táile yó court or torfótti ítarar loiyóre, ítara warimre endilla, endilla duniyar zedún jurisdiction court asé, ín bekkúnor mazé goríbo falla héndilla ekkán acá. Universal court bekkúnot. Arekkán decólla moddima gorí fare de yían. Decónot bekkúnot goríbo. Thaim laibo. Rohingyaye digiri faibo. Héto din óite óite hono añára bafidde. Héto din óite óite hono honor dahotti bira diyum ni, dak bira diyum ni lo. Ehóno zodi Bormaye manúic loi zar en goile, tuáñrare hindir, uindir, uindir, indir, indir, ekka ekka diyum, kissú loi felaiyum, kissú diyum en hoile ehón fóti moti beggún zaibe. Ezzor noti. Toi koume buzar de ki, hinti manúic gile goi, moddima hak ói zaibo goi, héndilla hono buzar de óito gile bekar. Moddima loi manúic za loi hono baza nai. Moddimar ga morgima manúic za foribo de yían alok rasta. Dahottú uggúa doñr zour ápte ar iye hítara partner banaiye tin zon TNLA, AAMNDA hoódde, ar thaim bolong bolong loiyóre hítara tin sergó part, hítara gelle macór 13 tarikké, Julai macór 13 tarikké China sorkarore cúkuriya goijjé. Statement tuliyóre. E uddecco cúkuriya zana nama kanaiye, ta Cinare kule zaiyóre, itara dase maincóre dabai ocud gori farer, maincóre dase oinno oinno kissú sóuliyot loi farer itarattú, ar itara Cainar maze zaiyóre ekkán dhoóñr Beijing hoódde iyanot maze dase modotor bank account kúille sorkar loi miliyóre. Cainar sorkar loi mili bank híbar maze thiañ ókkol di fedhái faribó. Tóile kúille de yián óide hétalla ítara cúkuriya nama zanai de. Hon tara, AA, TNLA, MNDA, aró dase gura gara yó asé, doñr doñr tinnú appe mille hoiyóre ítarar uore. Kiyá goré de iriba? Zanai de cúkuriya. Tóile héçe uggúa bozzoura boiri hítarattú bagi yó de, tarattú yó bol asé. Ítara hono MNDA hoódde, TNLA hoódde ítara ikká no aiyé. Hon ikká, Rakhain Mongor uzu ikká no aiyé. Mondu Bocid Racid uzu héçe bútore no aiyé. Ítara uitarar border ot, ítara uitarar border ot. Zar zar elaka loite, lekin uggúa ítara tini zone uggúa cukti goijjé de, añí toré no maijjé, tui añáre no maris. Añí toré no maijjé, tui añáre no maris. Toi héndilla goríyore, ekzon loi ekzon cutti goríyore, ekzon sueni goríyore, statement join giya goijjé de tara. Bong goijjé de tini party. Bormare bong gorí marer de, tui unti mar, añí inti mar, añí inti mar, en gorí. Añárar hono nam zikir udda nai. Tarattú hoddúr power ówa foribó yián tuáñra sek gorí soó na. Añáráttu hoddúr pawar ówa foribó, yián sek gorí só. Nizor demakor mazé buddí félailé mattor hoói fare dé añára hoddúrot así de yián. Báte endilla mojbur gorí félaiyé añáráre, bátalla bóli decóre di félaiyé. Báte endilla mojbur gorí félaiyé, bátalla bóli óre guñça dec hótom gorí félaiyé añára. Yián añára bát kiyólla fordecót neeli de 30 bosóijja, 25 bosóijja. Añára keéngorí óre yiánoré, 30 bosóijjaré, 25 bosóijjaré de asé. Kintu neeli mottor fóti fóti añáráttu ki gorá foré? Baáre neeli biya cádi gorí óre uggúa tamacá macá gorí, hénten gorí óre uggúa sola foré. Étella añáráttu báte mojbur gorí félaiyé añáráre. Yar bade só, bout bútore hotá. Faní uçí agagura de asé, dufi giyói fañs zon moijjé en hoór. Faní uçí agagura dufi giyói fañs zon moijjé. Toi KNP ni, MNP ni, Rakhine P nir mazé agagura uiththé. 40,000 foijjonto manúic de asé, 40,000 foijjonto manúic refuji óiye. Baki Allaye basók bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.